akuti amwene Nesta inuyo mmadana ndi Donald Trump ndi America. Amwene zinthu zake ndizovuta kufotokoza right? Nanenapo kale kuti I don't like Donald Trump and pali nafotokoza zifukwa zimene sindigwirizanirana ndi Donald Trump. Zimenezo ndinazilankhula nkhondo isanayambike. Mukumbukira bwino nanena kale. Nkhondo yayambika, I don't agree ndi America ndi Donald Trump poyambitsa nkhondo imeneyi. Okay? I don't agree and I never agreed. Kuyambira pachiyambi mpaka lero I don't support the war. Komano panopa sosinkhani yoda I don't support the war. Chifukwa nkhondo yachitika kale mwezi watha. Okay? Siza I don't support iso yayi. Nkhondo yamba kuchitika kale mwezi watha. I don't agree. Nkhondo imene simayenera kuchitika, simayenera kuyambika. Okay? Chimene jojo sikuti so ndingasinthe maganizo yayi. Zonena kuti Irani isakhale ndi nuclear weapons. Ndizonena kuti Irani ikufuna ikhale ndi nuclear weapons. Argument yake ndiyoti chani. Ma Iranians amanena kuti afuna akhale ndi nuclear weapons kuti zikhale ngati deterrence, chiletso kuti maiko ena asawachitire chipongwe. Chifukwa dziko limene lili ndi nuclear weapons anthu amaliopa, amalipasa ulemu. That's it. Pakistan ili ndi nuclear weapons. India ili ndi nuclear weapons. Anthu amaganiza kawiri katatu kuti ipange atake dziko ili ndi ma nuclear weapons ndio kuti itakhala nuclear war. Chiletso chimene chichi ndi chimene Irani ikufuna. Ndiye inuyo mukupita ukayipanga attack Iran. Israel ikupita ukayipanga attack Iran. Pamene mwango ipasa Iranija zifukwa zomveka zonena kuti yakuluakulu tikhale ndi nuclear weapons, tikapanda kukhala ndi nuclear weapons tizingomenyedwa, tizingotoledwa. Ndi zimene mwapanga proof. Going forward, awawa ndi nuclear weapons aisaka, kayagula museli aisaka. Tsiku lina lake muzangomva kuti apanga declare kuti we are a nuclear state. Chifukwa sangalole kuti muzingowatibula nthawi zonse zimene inu mwaganiza kuti mwatibule ndiye basi mwatibule. Mukayambana nkhani zoyenera kukambirana mwatibule. No. Palibe dziko lingalolere zimenezo. Aliyense amafuna sovereignty. Ndiye Irani ndi dziko loti lili ndi ma resources, lili ndi chuma chake cha mafuta, lili ndi kuthekera cholikanizira kuti likhale ndi nuclear weapons ndiya. Ikakhala ndi nuclear weapons lizati panga attack ifeyo. Inuyo Israel ili ndi nuclear weapons. Israel ndi nuclear weapons. Ndiyo izingupanga attack anzake. Akuluakulu. Za America pa nkhondo imene iyi ndi zimenezo. Sinimadana ndi America ngati dziko kapena sinimadana ndi ma Americans ngati ma Americans. I know chithandizo cha America, kufunika kwa America, zimene America yapangapo pa dziko lapansi pano I know. Koma I knowonso zoyipa zimene America imapanga. Ndiye ikapanga zoyipa zija ife timatsutsa. Zoyipazo timazipanga point out. Okay? Having said that, ndikapanga report news, I try kuchosa more ku my personal feelings. Wodi mayesesa kuachosa ngakhale nthawi zina zimavuta, komabe ndi mayesesa kupanga report. America ikapanga news zakuti ndinena, apanga ndinena. Koma ineyo my views on this war ndonena kuti simayenera kuyamba, and alipo anthu ambiri pa dziko pano amene amaganiza ngati ineyo simayenera kuyamba, sizimayenera kuchitika. Zomwe kwambiri, stay blessed. Ndine Nesta the Black Teacher.